Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alameen. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم نصلي ونسلم على من لا نبي بعد. نعم donc kusha yamta nshu ya poba yomi poba nshu ngatap mangwat te yo ayo nga ramadani manga ma te tuni ndi bo mi mu yinke to no shema te tuni mbomi mu shune je ai upa uyak ngaru tembe yo manjam yo nta ana un kwate yuwa yo mun kama fa'ire yemi kwate na ma te ndi o mi mun wo matin sam wo fafa shi ma te ni mbo mi mun wo nuza aba mi wa mun kama nun sama manjam wo fa shu azamuno o kan kan wo fafa abalina kan jenja mune man wani fa'ana akan ba kan jenja ngun bu ma wa kan fa shu baka don o kan shunan je jenja mangaka unzie mi wati yin kenan abalina yuwa manta yin ke zo amana e zo mi wuna bun fap shangam di ma fa no ko mune man jin kenan tojo no a irin da shi wato ya sha FPMM tanga ahkamu qada'ir siyam pandinga ma ba tanga fe yin kenan tojo no mashimi manja mira potonga tonjo mina akamba yambu yin kenshin ta mun fefe na ngo yen tenga mo lien ju yin ke ba ka ba puwa na mi mu bara na shunji mi abawa yin ke yanta o fefe Allah an kai ruman ko ju no po bin to bi ju payuko wayamba muna jiri fe yinke pan ku kayo la te fe na lo ndu mune ban para muna ke mune ran ke mune ban ga yana ke mengbe ban ga yuma ke yene fap na mona bonjour no ku ka pa malam shikantu mune ban ga zan wari na jome ya yi parantama wallahi mbo yaro lo nyinte kwata ayra pami famalimi man aftara fi ramadan bisababi mubahin nshamune kumke pot na montu nga ma pa pekeri mi iye ayat ne ikaba kal ahzar ash-shar'iyya allati tuba'u al-fitr ngonga ye pa pontu nga ma shari'a pena mumi iye ne yin kam kenan ngaye ka ngaye ni ngaye ya mona ngaka mun ba to sobe mun ngaya no anga man semba ja anta pa suwan shindu mi we yen kuna wala ngaro pa tu mun shindu muna uba memenke uba kupshe mi ma shuri pa uba yi tam yo mun tum ta bang bo ma sie ngbe ndun ke ken tum do ko ko ngbe uba yi yo na problem wo mi je wa ndu mu ku ku force ndi fu o ka nke je pa yu kwate ku ngbe men ke ngon sovi ape ko jo no mbo ya pa cause ya pena. O bisababi Muharram kete mokozi yashe mokena kaman abdala si sawmuhu bijima aw ghairihi nga mokum kewa ngumbo yawa kena ngongo yimune nkum kemi kwa shogongina irba woken wajaba alayhi alqada mbwa yitna yitne ramumi ke akozi ya pene ke ya mambina mbu shendi teru kilahuma wa mi wa fefe tojo no lotenga Allah remi fa iddatu min ayyamil ukhar mbo ya to sichire palien chetamo palien jenduni fe wa yustahabbu lahu mubadiratu biqada yani awa yushani mi imma mbuna njanga mbune ne fe yinke wa an yakuna alqada mutatabi'an pakayo yimfembi mbo mbara mbarana li anna alqada yuhkamu ada wa in lam yakdi ala alfawr wajaba alazmu alayhi wa yajuzu lahu ta'khir li anna waqtuhu muwassi'un وكل واجب موصي يجوز تأخيره مع العزم عليه كما يجوز تفوته بأن يصومه متفرقا. أمامك وينتوا فم إنسيوا مي وكمان غاني تيالين في رمضان يانتو فينا رمضان بيا مبو كمبي إنسيين مبارا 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 بوكري na uka fengin tam shamba yindi lianjo uga ndi mu ko mi ji mo ndi kenga tanga ko mi ji mo na mbu problem pa o mi umma si kayo mo ramadani ba shakwatina to no lakin idha lam yabqa min sha'ban illa qadr ma alayhi fa innahu yajibu alayhi tatabi ijma'an lidayik alwaqt awamika na awkamba pa wanga ana taliyan ramadani yanto fena na uba ware mun shabani tam ukuze a ma to fe ma ta api iwe mun boma uba ware ashi nga taliyan shabani gbona no mbo ashi injiro yi obligatoire mi o yani o fe yere yinke bo mbara mbara mashi ramadani ma mun fe ma to kwati na aisha wato na kona hadisi mi aka mbani na yinke kaban ji na nta ifete ramadani ya kwati fu impe nka jami kaban kwati fu wote kani se shabano wala yajuzu ta'khiri ila ma ba'da ramadan al-akhir li ghayri al-uzr ama njatni uyi ushina na ramadani ife ramadani awo mete mo ramadani she uzirimba غينا عائشة رمي كان يكون علي الصوم في رمضان فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان لما كان الرسول الله صلى الله عليه وسلم عليه. يا كم فدي ما نفسي كي رمضان تام فينا مي قواتي أم نفسي كمان فينا نجا أفندو من كمان قواتي في وقت شعبان كمان يين فينا مغاك مغاندوكا مكابمبا ngantan fanda da munan kaban shi ne in ba kan zuwa man kawai ma ma je ka man sai man shi kenan ba ne kun shi no fadalla hada ala anna alwaqta qada almuwassi'un ila an la yabqa min sha'ba illa qadra ayyam allati alayhi fayajibu alayhi siyamuha qabla dukhul ramadan aljadid do yina to en tubshimi aba yuko ba ya ba loni fujono andi bo mina an kin shi bo mi fa kan ya mo ndu fu ya yi an tante am yi fu me shu ba fena fa in akhara ramadan in fa in akhara al qada ata alayhi ramadan al jadid voilà aw ko ma sheshu wa alaykum assalam wa ushina na fe ramadani mo ramadani feton kwatina فإنه يصوم رمضان الحاضر بفمي وامي أنتو ويفمجي رمضان ياتين سينا ويبقى ما عليه بعده يوا بنكو كابك باليجي كتيان لينجو ثم إن كان تأخير لعذر أو كان ببير شي Nshine nire tialenje vovona montu ngama sharia pemena lam yatamakkan ma'ahu min alqada fi tilka alfitra imangeni kin feire tira malafu mo ramadani ton kwatina fa innahu laysa alayhi illa alqada mbumo nshayimbi nu njamu mi wara loka fe fondu yo amia abamika watin ramadan na uzuri yo shari'a riyana montunga yo shari'a fa penu manano awa uwatina yira montunga kama mustamirran an kan ku ushin gwame mo ramadani to men mbu waro mbu akan ko shin mbu waba yi ramadani no abaya ulo nfe ramadani kare lo ramadan 2019 na o feyira na o ba pamishi yi na o feyira shin juwamba immi wa in kana li ghairi al-uz abukamba fa muntu ngampandi ina wajaba alayhi ma aqada it'amu miskina an kulli yawmin nisfu sa' min qut al-balad bu washiro feyira bo panjuwa Juwamba pobi ka kufshin. Oba ka tin an wotin yinke na montunga. Ko wotin yi ko ban sha ya. Tin ga baliyan shi ka daliyan shi ka tiyan shi. Amen. Aba shundi ya shi ya fusha. Bo un kan je mi mato yi mato yi mato yi awo mete ka mo ramadanin feton kwatu shi umba fene no. Mbu ramadanin fe wa ba yira ba miye. Yere tiyan leji yo lo nti no fe non shen fe on pun fe pa njwa njwa ba mika waro won fa pa yu ne shemen ju mbote ndi leji yo yin ah o yet na ndi man ju mbo ma fu pa yu shu na fu ju te yu ngura Man gaban to fe u fu da shi to. Ah Imi wa idha mata man alayhi kada qabla dukhul ramadan al-jadid. Abakayo munku. Wa alaykum salam munku. Nkoma su fe ramadani. Nkoma shi fe ramadani mo ramadani fe to mena fala shay'un alayhi bu mo shay'un ni li anna lahu ta'khir fil tilka fitra allati mata alayha. Abamika. Munkunku anta yi itin ramadan te yano ramadani menja ikama te yanku mbina fana mse yi kabi mun shayim di ni tojo no wa in mata ba'da ramadani jadi ne kun po manjam ramadani fe fa in kana ta'khiruhu qada lil uzl kal marad in shi na fe yin kemi kan bo mangaya kenyina ata adraku ramadan jadi fala shay alai aidan bo ma shay bi ini ala kulli hal abamika munetin ramadan na montunga ramadan menja shi kwat shi da montunga an ko sha ikwata fu mfe nan kuna mo fana mfe yi mbo she she sa andi ini wa in kana ta'khiruhu li ghairi al-uzr in shi na yin fe ramadan kan bo shi wani an bo montunga wajabat kafarata fi tarkihi wai kafarata in tashi bi an yakhruju an al-it'am miskina an kulli yawm bo ana ta mi e fapa ina manju bo tin shaleji wa in mata wa alayhi man alayhi sawmu kafara mun kan ko yo no mai Allahu akbar mun kan ko abani ni yinke kafara ba yinke komshen do ka kafara zihar ngonga ye yinke komshen do munu iriye ngwimi mefe nkwana nuna okenze na ngiumi mefe nkwana nu mbi nga sheman ka bimbo anto yinke shahrain mutatabi'ain fa amu kembe to pi penu amu chitunji ni sho do shi fa epa no ah lamdi yuda bo anzia mango. Ba. Bonjour na. Mengbe na kila. Wasaum wajib ane. Kafara ka shi me kishek. Ke kafara ntiaba. Mune siep mika. Mune siep siep. Siambe ngare na. Mbwante yin kema ta lienju. Ah. Ah. Mbo kafara ren siep alma sha Allah ma vion kiyama ami yin kema ta lienju. Allah. Donc problème pas mi e fu na mjere ya ngain. Wallahi. Mi Allah macam bang lengi Allah ke ya kampung ke. Bangga mbe. Wallahi. Bacana pe bi ma ashana bu. Mon siapa mu kenyen siapa jaman ziengo? Ah? Bu Allah mbiu ben kiyama. Ah. Ngateru ya mi aba ken ka mun manjen tam siap li Allah mbiu. Pako jaman ziengo na, pako jaman ngap mbe na, masiaba. Ngata min shamunai ba tinte mi Allah fa yin wa mashi wu kama Allah. Allah man tiya shayimti mali Allah. Ah? Ngata sallallahu alaihi wasallam min shamunai fuli Allah nan siap tinte Allah fi barakati rante. Pakai jaman zienge pakai jaman gambe na. Ah. Do yin tiya nunga yuwa me ma su shu mbo she mbo me un fi pantie ube u fu pantie ne imi o monte ku ku shu ne shi afro bin ku shi mi no O ya fani no problem o do no ka aha do we ne ku shi mi ah o ya fani ni no mbo ga mi bon qala imam ibn qayyim mika yusamu anahu nazar duna al-fard asli mune kuna pana mfengi wongu yinke mune kuna ka ndi yinke yefen selu mune kuna aba yinke nkenta nazar na yinke yaba wo farda tingashi mi ajiro yo yina no pana mfengi ra pamalami imam ibn qayyim ya kambo ye to tu fo yinke no fo zaka no to tu ah fo shahadate fa fa mo be pe shi to tu fo fe to tu shi pan se yin kan te wo mun ga ka mun ga yuwa wo de fa be manjiri hu aba she mo e ba bi man zila te dai ten tun ten ko ma yi na wo wa ro mana ya Allah kan fo na man ko ndayi kawo mashanzir mu manji ta'alin ji yinke mashi fahayuna Allah kanabina Ibrahim alayhi na ika kinga no zurutan ba mu ne abakai wo ando memo ando ni miskene nye ko manu ayen ben ti mo na mo ma ti bu ma ti na mo na mo aba clear na ji nzo bon robin tu front ya kishe bon ga yin ce tin tan jira kama alam bon a aba mun dun yin le 1000 francs bon ngwe mun fi se ga 10000 francs ndi ya afar ne ma bun tun te yiran bun tun tuna aba malul haram aba tambayi mu ama zani alhamdulillah bambo yuwa wenji yuwa yu kamoni ngwa monda wa me mi monda na wallahi na yuwa yuwa mi fra ke woshi yo to shu ni yo shu nda aba mi ka in to yo shu nda anengu yo no amu yimi yuwa pa fu na fu nen ten ko nziengo ko ngap mbe na mbun tam riya pinan siap li Allah ntumbu ga ndo Bravo, kaini siap li Allah. Ah. Baraka bi bandi itu. Wannan lawan Awo ne. Allah. Ah, baba kuna mutu. Ni Allah na mai mu ma yi ba an kin bari ba kan ja nu na. Ba si ya ke Amo de passe nte. Ka hu mi ba yu ala mo mi. Allahu akbar. Alhamdulillah. Family ga kafara ga Mbari abamika. Aha, pole nja tire no shek. Me kafara mbuti ire fundi ya shi waro to na kafara ndi ya shi iya nan shenne manju mbono. Ta liya shi yo o ya antima. Nganga Ramadani akan fa no mun ishin kabiyin ke. Po manga ya ke manga renana irena iba rena moye yin ke be yendi ni shari'a ya ina mba iya bi ti yan tute yono na re fami inna allaha awjaba sawm ramadan ala almuslimina. Allah yi yinke ramadani na fa muslimi ada'an fi haqqi ghaira zawi al-a'zar mi fa to fa ne fa fa'ira ta fu shi ka ba man sine ta fu ka ba fa mu wandi mu no bali ba excuse ani montu nga to ngo ni ne kai fa'ana wa qada'an fi haqqi zawi al-a'zar mi to na pu ba ba yo mo yim to ngo no an ka pen jin ke ka pen da on fe na fu shu no aba mi ye ko ba muslimi ta fu yin ke shen ba empêche na mbo an to fe uyi aba mi ye ko ba muslimi ta fu yin ji o ba kwata empêche mana an to gena o ko ndo ngena alladhina yastati'una qada fi ayyam al-ukhra pu ka pen fe ta mo palien jin doni na wa hunaka sinfu salis aba nganga na mo mbara pu epitet la yastati'una siyam ada'an wala qada ka kabir al-haram wal marid alladhi la yurja burhuhu. Mo troisième personne wa aba munu imangeri ku inji te fu ya pa ba mi inji na shebe mi nga ku mi pi ye ndo inji ma sham na nganga ye munu para munu re mfap shangam vue pu na kenga ya ye ya pa ba pi intu mi ya ye ndo mbi mfu shana manga mo man zamme te mo ntute ha mbunto izi antanga wallahi ishu ngishu mbeze ishu amanda wallahi waradadnahu asfala safilin Allah yinki na mun yutu ma sinsiya iya di shay uyo nguyiro pwemi Allah fa kakan boye poyi ah aba yu filme mo ba bin filme ba fu ka ba ngal lam shine de nu yo ke ka ba mo ngera ke ka ba mo ba na ba punzi ye woya ai ke bi ngo jabi nga punzi ya ku wi ba gara ah oh mbo est-ce que fo piere ndam manje ka fo ma bi fo waire ndam manje ayere ndi ashi malami fa hadha sinfu kat khaffafa Allah an yifa Allah kura ngam ndera ngam do po Allah lera ngam do po fa awjaba alayhi badal siyam it'amu miskina an kulli yawmin nisfu sa' min at-ta'ami mbaba ni mika nga yayo fa pi intumi fa fe bi ya she bi fa shi nga ya aya mali brad elie koni fofora Allahu akbar ye mama mu yamba ne ye mum jin ke ka ah mo ya ba ngo pa pi intu ma ye ama je yin bi fresha ouais 不是比谁的吗？ Akama. Uyo ya hépatite na. Fue kere ngwa mete mustard na. Fambi ntumi yanje ni bi fasa. Unjo no. Voilà. Donc Mbo. Ke. Bonjour no. Ke nkpara muna. Iran tamyizu yendi puina mfarshanga yendi puina. Kala sala Allah mi la yukallifu Allah nafsan illa usaha. Allah na mjiri ngwa na yombo yake yibo yuwe kushina. Allah mi zebu ala alladhina yutiquna fidyatu ta'amu miskin. Papa kuna inji shibayina no fa fa wa kala Ibn Abbas. Yununa Abdullah ibn Abbas mi wa shaykhul kabir wal mar'atul kabira. Aba mamba ban para iran. Ke mangbe iran la yastati'ani an yasuma. Yo petu ya mangeri kuka fenjin kenan. Falyut'imani maqan kulli yawmin miskinan. Mbu yinke na romba meno. Ishendi lienju yinke mba pangisheshi yetnendi manju mbu mashuti lienju yinke yemanjin. والمريض الذي لا يرجى برعه من مرضه في حكم الكبير فيدعم عن كل يوم مسكينا. Ngaya yo pepi intumi ya shimanje ni bi inflation no mui wa te même sentence en para mun no iran. Bon chek mo ya ba ngene ko. Na ile ya a diabète. Oui. Oui ou non? Oui, caractéristique diabète que ngeri nami. Mo fa me ke mal d'estomac yi na. O ye nku. O ye nku. Ayi. Mo si o ye nku. Kama de te penyu tu. Bon, mo bi mbani shi mi nani. Ama mbi shi uyi pai. Ya parfois nga mal d'estomac na mun pu ba chronique mere met mo niveau ndu bona ka panziana. Miama mbi large so ma yemma shori. Bo tira fu ana te riu. Mbwanta ndia shu wonjo un spécialiste. Médecin. Wonjo no. Et analyser statut shu mi angera no. Boy, ande mi awemba analyser ngadi shi alfon tambi to nyi de nga Ramadan nga te palien jo Ramadan. Bi te ban jeni jeni ndambu yinje da te pipi. Mbo nyi te yi position no. Mbo la ke ben jun ke no. Wa she bon fa pa yu nan shendi le yo tu no no. Nan o yet nan di man ju mbo. O kungwa sho man ju mbo we ya ante yinga papo pendi le ke a jeni. Mbo she problème to na mbo. Mangbe? Yo manta e problème to na mbo to. Aha. Bon, parce que dans le monde, Ba yo aba simple inji manju mbo ba trop simple. Ngati sala le sala ka ba shu mun to zeni mi ngantam na ma vuwa shan wara ma fa mannu ma fa shi timbi. Ngati rieni mi e shu man pa mi mangari ku. Ngati rieni mi ne yet na manju ntunga pa ju mi mangari ku ngati rieni yi pa mu mi mangari ku. Ngati fatu man si. Aba tu patam na yam nto fa fa sadaka na. Tirufu imi ngante man fi mfiye na tentungu mbi yomo ya bi mburin ya ya yi na shakwata ntunda na ja pa shunda ngate mi wonje men na pa shundo aba trop simple no aba bwe shu mo mun yo mo mun ya ba mun mburata mo ngu na ba ta mo ngu mo ngambu selo zone shu wa pe même ba un niveau de vie cha o attitude no ah pemi ma je ni kwati nga man jumbo tire li no pemi fa pori ra ka kun sheshe nga ta li nga fa fa ga mpu na no fa muslimi ye mbo dans les besoins pu ye mbo ni sheshe nga ra ndalewa no ato she ga lewa. A kùa le wa te yu yɛ'ra wa ka ba ru wa yɛ ni pe jo no. Imi wa amma man aftara li uzri yazulu mune kem ke li uzr munga montu nga ma yu ni yare mun kem ke munga montu nga kal musafir iyanganyi wal marid nanga yayo pe espereni yem fuashana wal hamil ke mangbe yeba nga yuma nga nuta ba nga très important yan ta mi fu kan te ju aren wallahi mo pen be ba nga bane yin ke yan ta fa fi Allah to fe wa min ke ma donc na we foolish no on parle wa wala foolish ah bonjour non donc mangbe pina na mangbe kamba na yu avant 3 mois abaka na ma pomshi mbuwe ira yu mbuwe na mbiye ngindi nga nifasi bonjour non ya mbiye ndi nga nifasi wo fu kamba pa apa na me 3 4 mois na que 80 jours na lo 80 jours mbangwa mere 120 jours bonjour non mbo ya mbi we biendi nga nifa ne kayen tenen mbo be ira yu wallahi masail fiqhiyya anta ami fo Allah fu yi gare wal murdi wal hamil man ba yan fa pun na mona ke ba nga yuma yajibu alaihim al qada ay na fo mi fa fe yinke ma aftarata min ayyam al ukhra te yoy patin te ri faliya jenduni na wa yajibu ma al qada nji ndiya shi yin fe yinke ala man aftara li khawf ala waladiha it'amu miskina ana kulli yawmin aftarahu mika mangbaye iba ne yum ke yen fapun na mona ntu yin ke bo manga ke ne ndo mi ana jeni te ngware nan bo ya mfe ndu yira paliya ju ami ne kan tu yin ke manga yum ke manga fapun na po ma ya ndo kan jene moni na mu yin ke na ba ya ika imba ban fe shendi lienju ifa pa yuna manje mbo mashitu ira ni lienju ne manjua so mai ba ngani abo imo problème mandi fo oui iba mba bien important inshallah na mandi fo mo mato vam ke mo ne fa puni na mbo ya che fe ira bo bonjua نعم فيونا وقال عبد الله وقال علامة ابن القيم يؤننا شكا معلم تأشى إمام ابن القيم ميكا أفتى ابن باس ابن عباس وغيره من الصحابة في حال حامل والمرضي عبد الله بن عباس في منو في عبد الله بن عباس نا الله أكبر عبد الله ابن عباس aban di munu ngati sallallahu alaihi wasallam kapi imbo mi ngamin don Allah mi yo ya Allah allimhu ta'limul Qur'an donc Abdullah ibn Abbas te ri pa saveno Allah ka bay yobshine tin ju Qur'an ja ku aba ma'lam gura هو الذي جعل الرسول صلى الله عليه وسلم يده على رأسه وقال يا غلام أعلمك الكلمات. كلمات. بارك الله فيك. Ah oui. Il veut qu'avoir mon cœur, je veux même une femme là. Non. Oh. Comme tafsir ngura manja tafsir Qur'an comme manja Qur'an ba tafsir Ibn Abbas. Ah oui. Mbommo monta tanganda. Toujours non. Et kaba tuma fatwa مشو يوم يعني انت في حامل والمرض مفندو من بي بانغا يوما كيين فابنا مونا اذا خافتا على ولدهما. Pue ka pɛ tu ya mengbe nga fa pu na mon ke ba ne yuma mban de ko ro no won fandu mona yawa an tuftira wa tud'ima an kulli yawmin miskina. Mi fa kam ke. Ah ntuwa fije ndi shine shaliyan yushu fa kam mana manji mbo. Iqamatu li it'ami maqami salat. Yani ada ma al ujub al qada alayhima. In fira fanshi ka injet yani in tona fayu nga problem ba mbo yimo na no. Wa yajibu al fitra ala man ihtaj ilay inqas ayi me mun kam ken muna iga sha nga wuma muna man waqa'a fi halaqa kal gharik mune ba situation danger ke mune ne ngwon kenan ayi wu kam ken je pa yin kwata kan wa ngwon womi sauver bonjour non mu yendu panta fa sauver mun peut-être oui mi yinji mu na amfanji tete nga munzi uye pa yu kam ke problème pande nda jondi tu bon haunyi ngathi sana mvunza na she enyi sasa wa mbipa sensa mbire yi abu shu constate me mo shi tena no parce que wa mai da no Imam sio non ta ala fa ma ko moni kay fu mbiye mo na ngati sallallahu alaihi wasallam kay na ka mu man nyi na ndi ta ala fa na soit o sio mba nyi sie ke yo mbiye mo na mu ma nyi ndi ta ala fa Allah. Fu no bo mu ne vere sana wa donc on va vivre c'est pas un c'est un ngo na pimba ngo we vua na we ba mo mo vua we we fanga na bayo bayo man biya kam ke no nkai no nga nkai no na man bi o ke nkai ngo mede niveau ma incapable bi supporter yin ke no kam ke no na 20 nda wan fe ndu li lianje Imam Ibn Qayyim wa asbabul fitra arba pontu nga kam ke ba yikpa asafaru aba mune ba da voyage na wal marid na ngaya wal haid na mune mangbe ba na fushina wal khawf man min hilak man yakhsha alayhi hilak bisawm kal murd wal hami kedna li mune shi inda kayo in vuga shangwari na in swanga ta ngwari ke nga fapun ke nga yuma wa misluhu mas'alatul gharik fu ikambo e sujet mun na yin ta wanke na wajibu alal muslim ayi ndiya shi na muslimi ta'yinu niyyati sawm wajib min al-layl ani ma si mfu sha ani ayin ke wala ona shi ka sawm ramadan wa sawm al-kaffara wa sawm an-nazar ke yinke ramadana ke yinke kafara ke in nazarin ke ento ke yi kom shandona bi an ya'taqid annahu yasumu min ramadan aw qada'uhu aw yasumu nazran konga aniya shumi waro yinke na mga gata banze innamal a'malu binniyat wa innama likulli ngat na Aisha mi man lam yubayyit siyam qabla dulu'il fajr fala sawma lahu mune man fushi aniya yinke wona shu'ina njorani na shi ba ku sha ni anan bu yin kendi ni bonjour no so na awona ya ke fu shen ni abon ga mi ma mi wa yin ke ba no wa shi ke fam no mi shen da ya mi je ti ga shi ma bo wa ma ti fu shen ni amian ta mu shi mu wa kai ba to ta ni ba ya yu kai wa kai ba to ta balin shaiwa ba tin yuna muna ngari shem shani anan na na o kan shundu nkara mongon kuma batta mu yo mon ya manje na ipan ya men unga na wanga ni achu ama bishin kun moni no o man jan kaka unga alaikum salam bonjour no faman nawa sawmar min an-nahar. Mune shongup aniya yi mune ga aniya yinke wono ngama kaman asba walam yat'am shay'an ba'da dulu'il fajr. Ngabe mune njirani fuwamji wallam shima yuman shayimano summa la wasiya ma je aniya yinke nano lam yujzi illa fi tada'u mbo yere yinke manje ni wi nja omi aka bo fu ne kani na tadawu te yinke sunna nafila nga mun ko ma ba yuyi nje mi ya yinke sunna e ga ni a shin ke mi problem pa ni na yinke yo ba yinke farda yinji ke nga yinke kafara nga yinke ramadan nga yinke kante nono nje pinan zanu shumbe fusha ni ana shi no ukan jira yinke mbwa ba zero mono tayane ta pu shi na ba mi munai ga ni a shi mi yara yinke na she lot tinju yim nan tinju na mbwa mbu yinke mi mangari she problem ka munga yipa yu nan tinju ndi wol yinke ali ton mi ala mi mu ga ndi a yinke ya mo babu nduni na bo na bo boy wa mba nunu shi liye yani Jushi ambaye ya shi. Yo mafu. Yo mana ta kujua macho kwenye jamanga. Mbo. Aimbi wa ambaye nunga da shi ni ambana. Mbo na mune nunu mbo te mo yinke. Bo i mambi pa no uma mi ya loite. Iyo pai. Bo Problem ba mi ka. You want to na problem ma awa mi puma inji yu mi ka. Aha. Anta mi pa yu problem pa mi ka. Est-ce que apo mi te sunna po mi ka? Mun pan fere ya ni a yinke wushu ramadani man tenke. Ndoka ramadani fa mena ndi ani a yet ndi mura. Ya yi wa man ta mi pu a vu nda vu bi ka mun mam ka zena. Shehu semen pa yin bisha. Suna yana. Na. Shehu semen ya mi ka. Na pemi ba mi muslimi. Ya Ramadani fi nan mena. An jiri aniya fa pomi ya ji Ramadani yiman ke. Ma ba wajibi ndomina. Ye fi nan ga aniya yinke Ramadan biddu hujud Ramadan no. Ma min giri beze ferani a sharia. Bonjour no. Na awkemba perlu yi Ramadan ba yitian le kendi nga ke 2 semaines. Nsheshe uziri mem présente ngware yuaro faken tun yinke na. Bu ya tun ke nyina ke fushi ah ke wone bebe ah ke bal nshewa ya peni musi ya tun yinke na no. Bu ya ba tun ne da uziri montu ngampa kosha. Yena ibi mbato lu yiga yinke kya montu nga tena ni wo manja 3 jours ke une semaine mbo ante bi fusha ni en fait ah toujours non inshallah now ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.